Christmas a tuanbia a drama kha mitthlam ah cuang kho lakin hla kan remhpiaktu kan mino nan tampi lawmhnak kan nei. A hlei in tuchun hla remhmi vialte hna hi nan hmuh dih hna i Christmas lawng si loin tuchun thawk in zarhchiar te hla ka remh cang lai timi lawng te an sin cung kan i lawm. Cape pek na bawk hna usih. Aho hmanh bau lo te hla ding lengmang ahcun kan hla rem hlei ṭha ding si. Lawmhnak tampi kan nei. Tuchun hi ka phungchim tlawmpal te a sau pah lai. A ruang pathum a um. Pakhatnak keimah caan si. Pastor pathum nih kan nei i kan i thleng lengmang keimah caan bak si thiammi zong hoimi zong ka si lo caah sau lai. Pahnihnak ah hi bantuk phungchim hi hnga ding ah cu kum hnih hnga rih hau. Cucaah hei sau ngai rih caah khan a pahnihnak. A pathumnak ah David nu nih minung an tam an soport na hmang a ka ti. Minung nan tam ngai fawn i soport si loin thanuam a si. Tuchun hi a ka tha zong a nuam i Christmas biakinn thar hna kan van cawk kum a si tikah khin tlawmpal te a sau deuh lai ti kha van chim sa ka duh i Christmas hi vawlei cung puai vialte lakah puai ngan bik a si. Zeiruang ti ah minung tampi tangka an dih shopping an kal i phunphun an cawk kum a si. Cu lawng si loin Christmas cu a hu paoh nih kan i ngaihmi Christmas a si. Christmas ah hin Christmas card lawng hmanh hi million in an zuar ti si. Le Christmas caan hi cu vawlei cungah Africa Mandela te hna asiloah kan Kawlram ah Aung San Suu Kyi te hna zong an birthday an tuah lengmang ko i vawlei cung minthang an tuahmi nih hin khoika hmanh a tluk lo ti si. A pahnihnak ah Christmas hi vawlei cung tuanbia thleng ti si. Christmas Bawi Jesuh chuah hlan vialte kha kum an rel tikah BC an ti before Christ. A van chuah bakin AD ti an thlen i cu kum cu Anno Domini an ti. The years of the Lord an ti, Bawipa kum an ti i vawlei cung tuanbia pi a thleng tu a si. Le cucaah cun cu Christmas cu sunlawih awk a ṭha lo. Cu Christmas cu i ngaih awk a ṭha lo. Tuchun hi nikhua zong hong ṭha i kan hnu le luan ciami zarhhnih hrawng khan weather report kha check lengmang si. Christmas ni khi ruah hna sur sual lai in kan biakinn kan i tet fawn, rawihnak le zaphone le ti ka thinphang a si. Tuchun ni ceu lo Pathian nih a kan pek i ka thinlung a chuakmi cu Salm caṭialtu pa nih Salm le fung 18 caang 20 caang li ah khan Bawipa nih a kan serpiakmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Cu ni ah cun i lawm hna usih, i nuam hna usih timi tuchun ni a si ko ti hi ka thinlung am ca hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawi Jesuh Khrih chuah cam cu tuchun kan tuahmi cu Jesuh birthday si. Tuzing ah David he motor kai kan rai ka fa tuchun zei ti dah si ti Christmas te. Christmas zei dah si ka ti Pathian chuah ni a ka ti. Bia Pathian cu a um ciami si lo ma Pathian chuah Bawi Jesuh hmet te. Le Bawi Jesuh chuah ni a si i cu chuah cam cu tuchun ah kan tuah si. Le kam khat ni sim ahcun birthday party si tuchun hi. Le a pakhatnak ah van hal kan duhmi hna cu Christmas hi zeitin dah na hman tawn timi kha khat. A luan ciami caan ah khan Christmas na hman ah khan zeitin dah na hman i asiloah a pahnihnak ah Christmas na hman ah khan nai nuam tawn maw? Fiang le van hal ahcun zeitik kum Christmas khat ah na philh khawh lomi Christmas a si ti hal kan duh hna. Keimah zong ka hal u law ka chim dingmi cu ka tlangval no ka te storm kan um lio tahan ni Christmas kan tuah kha nan nuam cem ka ti men lai. Nan ka leh dingmi khi Bawi Jesuh he ai pehtlai lo men lai ti ka zumh. Van in hal hna ning law tuchun ah hin kha lio Christmas ca nuam bak dakaw. Arving kan um lio Christmas Khrihfabu kan chuah ka te i Jimmy Christmas kan tuah kha tang a nuam cem ko timi zong kan um men lai. Asilo na ngakchiat lio lai dang na um lio ah hmun dang i Christmas na hmanmi kha tuchun ah hin a nuam na ti men lai. Sihmanhsehlaw cu cu Bawi Jesuh Khrih he ai pehtlai lo Christmas a ko. Tuchun America pawl hi Christmas an hman ah hin a Christmas nak khan holiday kha puai si cang. Season greeting an ti. Merry Christmas nakin kha Christmas caan ah khan innchungkhur kha hmunkhat umnak hawikom he nuamhnak an hman i cu Christmas cu voi tampi hi Bawi Jesuh Khrih a chuakmi pa kan lawmhmi tel loin Christmas kan hman hi a tam ko rua tiah ka ruah. BBC Khrihfabu khi an biakinn a hme deuh ve i Christmas tuahnak hmun cu kan kawl an ti. Biakinn a lawng dih ko natein Biakinn innka a kan on piaktu ding volunteer um lo ca biakinn kan hmu kho lo an ti hall pakhat an hlan tu Biakinn vialte an khar dih tu chun ah hin. Le America nih hin Christmas an hman tikah khin zeitindah hi hman ve hnga ti ka ruat. Bawi Jesuh ai telmi maw tam deuh a tel lo ti. Cucu ruah awk ṭha lo. Le cucaah cun tuchun ah hin zei bantuk dah kan lawmh setmi khi a si. Zei bantuk khi dah kan tuah setmi a si ti hi a hmasa bik ah challenge kan Innchungkhar pakhat um i an pa nih Christmas an pha ah khan a fale kha bia a hal hna. Ka fale tuchun zei bantuk ni dah a si a ti i a fale nih Bawi Jesuh Khrih chuah ni mi te. Eh Jesuh birthday mi si. Kan tuah hna lai maw? Tuah lo cu ti si. Kha. A si ahcun cu birthday cu kan tuah lai i birthday party kan tuah lai kan family in birthday kan tuah tawn te kan tuah lai ti. An kal i birthday cake an cawk. Birthday cake an pian cawk i cu birthday cu Bawi Jesuh Khrih birthday si. Ngakchia cu birthday nan lawm kha maw? Lawng kan ding van ah cu. An van thawk i an pa nih a halmi hna cu ka fale hna tuchun ah hin Pathian sinah lawmhnak chim ding zeitluk nan nei maw tiah hal hna. Cu an ruah bal lo mi fale. Birthday hi tuah hi ngom khek hei ei si lo maw? Hla hei sak ding khan an ruah. Sihmanhsehlaw an pa ruah lo hal tik hna ahcun chim awk an thei lo. A zoh hna i e philh awk an thei lo ti a theih tikah meikul pakhat a chak hal ṭhan. Tuchun ah hin birthday laksawng pek ding teh zeitin nan nan nei maw? Ngakchia tem pa le bang cu lung fiang lo. What? Zeitin na kan hal? Ziah ka fa koi dang birthday kan kal ahcun laksawng pe kan i ken kha. Si lo maw? Cu laksawng cu pe kan pe kha ziah tuchun ah birthday kan puat ruangah ziah laksawng cu a um ve lai lo. U le nau hna, cu innchungkhur khar cu Christmas caan an hman lengmang tikah kum khat hnu kum khat sullam a nei. Kum ven tuah lai cun lungai fiang cang ka pa nih a kan hal dingmi cu Christmas caan kan phak ah hin Pathian sinah lawmhnak chim ding zei kan nan nih maw kan ti ṭhan lai ti kha an theih i an ruat. Kum khat chung zeidah Bawipa nih a kan zohkhenhmi kha an ruat i kum hnih na an tuah cun chim ding an van ngei deuh. Kum thum na an van tuah cun chim awk lawng si loin oh Pathian nih a kan dawt tuk fapa chun a kan pek i cu chuah cam ahcun zeitel pek ve awk si ti khan cu tikah zeidah ṭhathnemnak ka neih lai zeidah midang ca ka tuah khawh lai ti kha an theih tikah Christmas laksawng an i tim. U le nau hna tuchun ah hin Christmas kan tuahmi ka ruat. Nai thelo sing kan vak i hla kan sa hmun kan i sa ko. Innchungkhur kan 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 i luang ngaingai. Ziah kum dang kan tuah tawn khi khin zei khi ai dan a um hnga maw ti khi. Zeitel khi kan Christmas hi ṭhanchonak a nei maw ti khi ka ruat. Kan va lio ah a nuam ngai mi cu muṭhai cu si kha maw. Muṭhai van vorh lai khan pa he ngakchia cu lu ka Hla kan van sa i vei le bang ka cu kan ni phoi le bang ka cu bang midang phoi cu ka thei lo cha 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 ti ka moi le cha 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 se mi si na kei chang am phone na lo vang chan ha su niam ngai kan pha ngai cha cha na la kai wor ngai hei cha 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 her lo Christmas la sa chai lo ti le pa na van cham na kai lawm ngai tu suna ka van chim pastor pawl kan chim ngor mun tam pa ve chu mai cu sa cun kha kha nomnak khi se ko mu Le cu Christmas cu kum khat le kum khat kan tuah tikah hin zeital khi Christmas caan ah hin kan thinlung ah khin ṭhanchonak a nei maw? Ni kum na hmanmi kha cu kum na hman ṭhan tikah hin zeital khi kam kan in chim ahcun Pathian sinah lawmhnak chim ding kong ba ding kai chap ve maw? Tuchun ah hin asiloah cu Christmas hman tikah cun atu ah Pu Ni Thang le innchung nu nih thong nga tangka kan kuat kan tuah piak. Ah an mah hong kho lo. Vanchiat ah sano tla ciammam tu zing kai chan nai. Sano ni lam a kham viar le vanlawng ka kan ra suimilam pahnih kan rau kan vanlawng kan kal tak le. Kan van cawk than la kan ti ah vanlawng pakhat minung pakhat ca thong kal zanga sang le zei kan ti kan ngaihchiam. Christmas kan tuah piak. An tangka le travel ne kan sin a um ko na le an pum a phan ko. Le tu chun caan ah hin cu bantuk hna um lak ahcun zeidah kan nih kan tuah khawh ve lai midang caah zeidah Christmas laksawng kan i pek ve lai ti kha tu chun caan ah hin kan ruah ve ding kong kha a biapi ngai ai ko ti hi a pakhatnak ah van chim kan si. Zeital Pathian sinah lawmhnak chim ding kan nei maw? Na ngakchiat lio Christmas na hman ning a tuah kan chiar kum fate a kai tikah hin zeital laksawng pek ding nan i ve hnga maw ti kha a hmasa pakhatnak ah chim. A pahnihnak ah BC 700 hrawng lio ah hin Prophet Isaiah rak um. Cu Prophet Isaiah cu Pathian nih a thinlung chungah khan a van chim i cu nih cun a rak chim chungmi cu tuchun ni kan rel Bible ca kha si. Fapa pakhat pek kan si fiang te. A van chimmi cu fapa cu uktu bawi si lai, fimchim tuah ṭhawngmi Pathian van ti a donghnak bik a chimmi cu daihnak bawi si lai. Cucu BC 700 hrawng kha a hong liam caan hong kal i Bawi Jesuh Khrist a chuak taktak. Vancung mi hna ṭhiamṭhiam an hong ṭhai vancung mi hna nih a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh an ti au hoi. Hi a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh an ti hoi tikah hin u le nau hna Prophet Isaiah nih Bawi Jesuh a chuah hlan in khakha a chim. A hong chuak le au ṭhiamṭhiam le tuchun a daihnak um maw ti hi hal kan Na thinlung a daihnak um kon ne maw sia vawlei cung zong hmun tu chun ah hin ram khat ram khat tuk la tam ning ISIS pawl nih tu lio in bin din ning ram tha ning la nizan ti ni ah Pakistan ah Taliban pawl nih minung pasarih an luh hnawh lai an fale minung 30 lal 32 me an ka an cawng au cin nu an principal zong innka i zumput ai thuk nain a leng an ka i thi Upa pasarih. Ngakchia lawngte kum nga in kum 18 ter simi ngakchia minung 32 an thah. Pakistan cu maw ka duh ve lai a ti. Ai ti chok bak nih zarkhat chungah minung 500 bak na thah hna tiah mi nga suai tuan ti. Ka chim duhmi cu vawlei cung fa a tam chin. Nizan ni zong America zong ah sanda pianak tampi um i palik pa nih minak pakhat thah ṭhan si kan maw lai ka thei lo. Ferguson ah minak pakhat teenage an thah ruangah zeitluk dah vui. Tuchun caan ah Khrihfabu zong hmun tampi an buai. Innchungkhur khar zong hmun tampi an buai. Pumpak zong hmun tampi ah kan buai kan thinlung ah hin daihnak cu ti um taktak maw? Hal kan duh ṭhan hna. Khuazei ah khin dah daihnak bawi cu siseh ti na duh bik te hal hna ning law tampi nan ka ding cu ka thinlung chung nan ti lai fiang. Na lungre thei nai nuam lo. Vawlei hi na ruat tikah hmailei kong na ruat tikah ṭihnak phannak tampi um. Na family na ruat tikah na rian kong na ruat tikah nai nuam lo. Cu daihnak bawi cu ka thinlung ah si te lai ti kha fiang. A cheukhat nih cun kan innchungkhur khar ah kan ti lai. Kan innchungkhur khar ah daihnak um lo. Kan pa tawng chin lengmang si lo maw? Asilo kan fale kan bochan hna lai kan ti lungthin lai kan pe. America hin aw family violence timi a tam tuk cang ti si. An chimmi hna ngai ka thei lo ka palh sual si ngai thiam nu pawl. Nu hi motor to an van i tlaih i motor an van mok bak khin an thinlung ai thleng le innchungkhar ka buai ti si cu. Ro ngai si ka ti. Mah ti motor van i mong ve. Mah ti rian van kal ve bak khan. Cu hlan vialte pa le nih zohkhenhmi, va le nih val ai dor ko mi zong kha tlawmpal tete kha an thinlung van uahnak kha um ti si. Le cucu tuchun ah hin a cheukhat nih cun kan rianṭuannak kan ti lai. Kan boss pa hi a sual tuk le daihnak um bak lo, ka lung le thei tuk ai thawk ai nuam bak lo. Cucaah cun daihnak bawi timi hi kan rianṭuannak ah hin um seh ti kha tuchun ah timi zong kan um ko. U le nau hna vulei hi a buai dih. Vulei hi khoika hmanh daihnak um lomi vulei si. A sual chin lengmang lai. Zawtnak zong a phun tam chin lengmang. Africa, West Africa tu chun ah Christmas kan tuah lai an ti. Hmun khat in nan ṭhut ṭi puai nan tuah ahcun nan zawtnak nan i chawnh lai ti alvuan ci choka nih tuchun a kham hna i puai puai tuah kho lo. West Africa tuchun hi an an ning bak in an an vuan ci choka nih tuchun cu Christmas tuah hlah u. Ebola zawtnak hi nan chawnh dih lai le nan thi zong ah zeitluk dah vawlei cungah hin daihnak zeitluk dah vawlei cung remnak a um lo ti cu nichiar te kan hna nih theih kan duh si. Cu buainak cu khoika lai thok timi pahnih tein tuchun ah hin chim. Buainak tampi um. Mah cu buainak an i thoknak le ai simnak thil tampi chungah tuchun ah hin caan tawite chungah pahnih te van chim. Pakhat zei na si ti ahcun buainak popo hi te self-centeredness, selfishness, mah zawn lawng ruahnak ai thok. Cu mah zawn lawng ruahnak cu keimah ti ning theng si ko seh, keimah nih ka ti ning, keimah nih ka duh ning kal ko seh ti duhnak mah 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 le mah upat mah le mah kha number one i chiah pengnak mah kha cungpi ka chiah pengnak nih hin buainak a thok ti si. Le cucu tuchun caan ah hin khoika poah a um lengmang mi si. U le nau hna, Christmas tuanbia hin thil pakhat te ka uar ngai mi cu zeidah si tiah cun Joseph thinlung put a si. Joseph hi mithai ngan pakhat an mele rian kan rel si ahcun Mary kha nau a pawi nan theih dihmi kha si. Joseph hi Laimi pakhat sal kan buai tak hnga ka te, mual kan pho bak hnga ka te. A pakhatnak ah a ngaknu nau a pawi tikah khan te a chung le chim hna la a unau thong zuang la Joseph pa mun si lo ka ti la cu kan khua nu kan tor a farnu far nei sila far nih kan ai ka ta keimah ka hawi nu zong ṭha ngai tiam ko kan ti la cu a duh duh la lo kan thei rih la lo kan van tan la cu le mo Joseph hi a lung a rawk tuk ve a ngaknu kha nau pawi tikah cun zeidah ti kha a thli tein ka let lai. Tuchun u le nau hna, a thli tein timi hi chim. Pathian nih khan cu Joseph nih a ruahmi kha a theih. A homa chim ding hna lo. A duh a ṭihmi cu Mary hi mi zapi hmaiah ningzahnak, mi zapi hmaiah mualphonak, mi nih sawh lai kha a siang lo. Cucaah cun unau hna, cu teidongnak thinlung put cu Christmas thinlung put si. Midang kha mi nih Mary kha mi nan ni sual sual lai. Mi zapi sin i a chuah lo tikah hmai ni sual lai lo cucaah cun a thli ti tuah tikah khan Pathian nih cun a thli te na ruahmi kha thei. A thli te nangmah lo na ruahmi kha thei au hau lo, chim hau lo. Pathian na thinlung a thei. Cu ruangah cun pei vancung mi van thlah hna i ṭha tein Joseph lungrethei na um hlah. Hi na ṭhitmi nu hi Thiang Thlarau in fa pawi si tikah fiang tein chim tikah cun a thinlung a dam i ṭha tein a ṭhit ṭhan. Le chun zan ah hin toidornak thinlung Joseph bantukin midang cungah midang an ningzak sual lai, midang sin an hmai ti thinlung put hi tuchun caan ah hin Christmas thinlung put pakhat si ko ti hi van chim ka duh fawn. Phungthluk bia dal thumnak caang hra cun uahfaihnak nih hin remlonak sikvelnak a chuahter. Uahfaihnak Laimi hi kan i setchiah tuk cu kan caan ah cun kan vai setchiah khawh mu. Zeihmanh a hi salomi nih khan kan vai setchiah tuk cu mu. Kan caan ah cun zei kan thinlung ki zei ti khi um hnga zei dah ai sual mi kan lo ka ti. Khoi ka ma thei na ka va ei sual sel lo cu thei nih cun maw kan paw kan rawk na kan rawk kan vai setchiah rian kan ṭuannak toidornak thinlung kan nei kho lo. Le cu bantuk hmun ah cun daihnak cum khawh reng la. Cu bantuk in chung khan le nuamnak cum khawh la. Cucaah cun nangmah zong kha cu thinlung nangmah le nangmah kha cung tuk i fak tuk in ai chiah chung ko ah khan cun daihnak um lo timi hi a pakhatnak ah. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu expecting others to meet needs in our life. Kan herhmi thil hi midang sinin hmuh kan i timh chung poah hin a dai kho lo ti si. Zeidai lo tiah cun nu le va zong America hin tampi an ṭhennak ma lawng a si. Ah hi pa ka ṭhit ahcun ai ka ṭhit ka vat ahcun hi pa ka vat ahcun a ka dawt lai, a rum, miṭha, van vat taktak hi nu ka ṭhit ahcun ti van ṭhit taktak ruah lo ning thil a si tikah ruahchannak tam ka um tikah cucu buainak a chuak zungzal. Laimi zong hi caan caan ahcun tam tuk khi midang kan i hlang dih ko. Lai hrawng cu phundang khin ka thinlung um i ah zei si mana atu hi Khrihfabu pawl zong hi kan khua ka tawn lio ah an ka timi cu TCBC Khrihfabu cu crusade tuah zong an duh lo an in ti hna hi an si ceng ka hal. Zeitindah ka le mah kha ah cu crusade ka tuah le mi cu kan duh lo nak ka theih bal ṭung lo ka ti nain crusade a tuahmi hna evangelist pawl phungchim ka ngai. Ka ngai vanram u phungchimmi hna ka ngai ciammam cu ka thinlung kha tampi a ka thlen. Teidornak thinlung a chimmi hna cu a ṭha kho tuk. Norway a chimmi te hna a dangdang ka ngai. Tlawmpal ah khan voikhat Kawl holh in caan hmang ding ka si i Kawl holh kha ka holh zong a sau tuk caah Kawl holh hi tlawmpal van ngai ning law ka thinlung ah khin ka hman tikah nal ka si ti ka duhnak khin atu i Kawl holh phungchim a thiammi San Thu te hna cucun David Lah te pawl ka ngai. Keimah ka ngeih lio ahcun Kawl holh ka in ka ngai ko nain an chimmi nih ka thinlung a ka thlen hoi. Cu a ṭhat tuk ko ṭung. Le cun izin khua kan ruat ṭhan cu ziah crusade tuah hau ṭung lo. Internet ah pei um viar ko cang hi. Mah tein pei ngai khawh si ko ti hi ka ruat. Kan kan bupi thing bang ah khi maw ti khi ka ruat i tuchun ah hin cucu le kanmah nih hin kan kawl lo si lo maw kanmah nih hin kan tuah duh lo ka si hnga maw ti khi ka thinlung a ngai. An chim bia ṭha taktak. Ka theih lo kar hin ka piang thar. Ka theih lo kar khin ka piang thar diam. Ita te ka thinlung kan ita ka tuah hin nan ka thei lo le si kai ka ko. Cucaah cun u le nau hna midang sin in kan i kan i bawh peng cu ka chim duhmi cu kanmah tein kawl khawh a si ko mi kha kan kawl lo. Kanmah tein Bible carel khawh a si ko. Kanmah tein ṭha tein ngaih khawh a si ko mi kha a zei ruangah dah? Cucaah cu u le nau hna Bible ca chungah James a ngan pali a hme pakhat pahnih chungah timi cu nan duhmi kha nan ka hal lo i nan duhmi kha nan hmu lo. Buainak a chuak. U le nau hna remnak, daihnak, toidornak kan hal bal lo. Hal u, kan hmu ko lai, kan pek ko lai. Nain crusade na hal na hmu lai lo. A crusade peng kha na hal sual ahcun cu kan Khrihfabu kan theng al um ngai cu kha. Crusade crusade nih khan kan nunnak kan daihnak kan pe na ruah chung na hmu lai lo. Sihmanhsehlaw zia cu daihnak cu mah tein kawl khawh si lo. Voi tampi cu an chimmi ka ngai le ka ruahmi cu Anih nih a chim tiah khan cun kan i uar ngai ciah ka chim bal ve ko tuk ti ka lin ka Khrihfabu pawl ka chim bal ve ko tuk hi keimah ka chim ve la an ngai tuk lo mu ni pa chim kan ngai ti ti hong pang lo na cu caah cun thil hi kanmah tein mah le ngai khawh si Cu daihnak cu tuchun tan ah Bawi Jesuh Khrih a rat mi vawlei cung daihnak cu kanmah tein kawl kanmah tein hmuh khawh si ve ko lo maw ti khi ka thinlung ngaingai mi si. Philippian ngan pali a hme paruk ah pei lungrethei in um hlah u. Nan herh mi te kha hal u te. Na duh mi te kha hal. Na rit thawng daihnak na duh si ahcun na innchungkhar khar ah na Khrihfabu ah pakhat te kha hal law. A chim mi ṭha ngai mi cu minung ruahnak leng in minung ruahnak a lontu Pathian nih cun na duhnak cu a tlinter lai i lungdai tein na um ko lai. Cucaah cun na nau hna tuchun caan ah hin cu thil pahnih cu kan thinlung chung ko ahcun daihnak remnak um kho lo. Keimah timi kan thinlung um chung poah ahcun kan i seihchiah tuk chung poah ahcun remnak um kho lo. Midang nih an kan pek lai ti kan ruah chung poah ahcun na lung a tling hlei bal na lo. Pakhat a ra lai, chim lai. Zeicahtiah nangmah tein pe. Cucu nai tinh lu cu. Midang pek chom ding na hngah chung poah ahcun cucu zeitik hmanh ah na nun a um kha lo ti hi kan ruang a chim duh ngaingai mi si. A donghnak ah le a pathumnak a chim duhmi cu remnak hi vawlei cung a duh lomi pakhat hmanh um lo ti si. Le cu remnak cu phun thum in a um. Zeitin a um tiah cun minung le Pathian i rem kha remnak pakhat a si. Minung hawi he i rem remnak pakhat a si. A dang pakhat cu kanmah le kanmah kan i rem kha remnak pakhat a si. Cu remnak pathum cu tuchun ah hin a thar in hi Christmas ni ah hin kan ruang a biapi ngaingai tiah ka ruah. Bible cauk chung kan hmuhmi cu mi le mi karah remnak a sermi cu lunglawmmi nan si dah Bawi Jesuh Khrih. Hi Bible ca chimmi ah hin remnak a duhmi cu a ti lo. Remnak a sermi ti tikah cun cu remnak cu a va tuahtu, cu remnak a va sertu kha lunglawmmi nan si. Voi tampi kan palhmi cu piatana phisin khi remnak sal ah kan rel a si lo. Nu le va an i si i cu an piatana cu minung pahnih thil pakhat i cu i kha an piatana va phisin khi remnak a si lo. Ral vai tuk lo, hriamnam ka thlak te hna ka remnak kan rel cucu a si lo. Mirang pawl nih an timi cu you bury the hatchet but not the idea. Hachek kan timi khi Mirang holh na ka lak mi si lai. Hachek cu a letama pawl an hmanmi si. Hachek cu a hmannak phun tampi um. Tuhmui bantuk zong an hman. Cu le ṭhemnak an hman. Nam ti bantuk. Cu bantuk hriamnam cu vule an phung nain idea timi cu le tuchun caan ah hin nu le va karlak ah i chawnh lo hi rem a si bal lo. Dai te um rem a si lo. Khrihfabu zong dai te kan um kha i rem si lem lo. Remnak timi cu phun tampi in remnak kong an chimmi ah ka lung a tling ngaimi cu remnak timi cu na thinlung chungah a ummi thil kha kha piatana kha Isu kha dawtnak in ceihṭi a si. Dawtnak in cu kong na ceihṭi hlan lo cu remnak um kho lo. Vai chon lo te hna, vai hrial peng te hna. Nu le va hna kan i si sual la ti. Cung to ni tang ka tum tak te hna ka rem si lo, tai si lo. Tik cu hrial si hrial. Le cucaah cun cu bantuk remnak cu dawtnak in si lo pakhat le pakhat kha idea kha pi kha ṭha te ceihṭi hi remnak cu si. Remnak timi cu midang sining hrawm a si. Bawi Jesuh Khrih hi minung tampi hna nih an timi cu Jesus love, Jesus hate sin. Jesuh Khrih nih hin sual sualnak a huat nain he still love the sinners. A sualmi kha dawt peng ko hna ti si. Le cucaah cun kha remnak kha Pathian a fapa a van kan pek tikah hin vawlei cungah hin kha minung sin i hrawm kha si. Kha misual hna sin lak i um kha si. Kha misual hna he hmunkhat i um ṭi ṭung sihmanhsehlaw kha an sualnak kha zeitin an kaltak khawh lai ti kha Bawi Jesuh Khrist nak si. Cucaah cun u le nau hna midang remlonak midang huatnak na ngeih chung paoh a si ahcun na thinlung remnak um kho lo. Midang huat hi aw ṭih nung taktak cu. Bia pathum in ka van chim lai i a sullam huat, remlo, nen. A zeidah fak cang ma ka thei lo mu. Huat, midang huat, remlo, midang nen. Cu pathum cu na thinlung a um chom ko ahcun nai nuam bal lai lo. A caan caan ahcun aw kan huatmi na kan remlo na an i theih lo cu khe. Kan lai ka uar ngaimi cu du du zoh le huat zoh ai lo an ti. Kan huat ngaimi kan ruahmi kan zoh lengmang hna khan kan uar ti kan ruah sual. Na na zoh lengmang la na neng tuk ruang a si la. An ni ca thei lo na nen kha. Ah inu hi pa ka uar ka ai ruah si ahcun lo pa mu. Le cu ca cu na tu chun caan ah hin cu remnak cu kan nunnak a um hau. Ngaihthiamnak timi hi zeidah si ti ahcun a luan ciami caan i ngaihthiamnak timi forgiveness timi a sullam taktak cu ti a luan ciami caan chungah khan a si cu nih cun na nunnak kha an ṭemṭawn i cu na nunnak cu khan i khan a tuaiter i cu ti i hliphuah cu i luat cu ngaihthiam a si. Na ngaihthiam lo chung paoh kha cu kha pa cungah na thinlung mi paoh kha cu kha lio i a rak in timi a rak chimmi a rak in timi na lung a fah chung paoh kha cu kha na thinlung an ṭem tu kha ai phoih lo i cu nih cun nomlawmnak kha an ṭem ṭawn. Cucaah cun cu ngaihthiamnak cu tuchun caan ah hin kan nunnak ah hin a biapi ngaingai mi si ti zong kha kan chim ṭhan ka duh si. U le nau hna, Bawi Jesuh Khrih kha vawlei cung a rat lio ah khan vawlei sual phawt awk ka ra lo, misual mi hna kawl awk le khamh awk ka ra tiah fiang tein a kan chim si. Pakhat tein ka van hal ta rih hna lai. Tuchun hi keimah pa te si selaw. Kan pastor pa, pa pa te kan tuah ti khi si selaw. Cu ahcun laksawng na van ka pek. Kha nan laksawng kha he pastor pa, he David pa, he sala ceu, a phunphun kau ca mu, van dawt thang pa, nan ka pek ti kai thei. Cu laksawng cu a zoh zong zoh lo, a pho zong pho lo, a chungah dih zong khi um ning law, a ka petu nan lungthin um lai. Nan i nuam lai maw? Laksawng le nan ka pek ṭung. Nan ka pek ti le kai theih ṭung. Nan laksawng la zoh zong ka zoh fawn lo. Ka hei chiah. A petu zeitluk dai thinlung lai. Pekmi ca te. Nan ka pek ṭung. Angki nan ka pek ai fawn lo. Necktie nan ka pek ai kai fawn lo. Ka chiah peng tikah cu laksawng sullam a nei hnga maw? Tuchun ah hin Pathian a fapa a kan pek tikah hin kan zoh sawsawh peng lai maw? A kan petu Pathian nih dah kan hmuh lai? Aw, hi ka fale hna hi ka fapa ka pek hna i ka nunnak dihlak in nan. sinah kum 30 reng lo ka um i a donghnak ah thisen in ka ṭan hna i cucu dawkaw a pho zong pho duh lo, a zoh zong zoh duh lo, an chiah ko cu tiah Pathian nih khin rak kan zoh selaw zeitindah ti hnga? Kan theih lo tu ah khan cun kan theih lo cu teh, kan theih fawn ko ṭung. A kan pek laksawng cu kan chun caan ah hin kan nunnak ah pakhat na kan hman ṭung lo ahcun sullam nih dah nih hnga ti hi tuchun caan ah hin van chim kan um si. Ka bia ka van fun cang lai i tuchun hi birthday si, birthday party kan tuah. Tuchun hi kan tuahmi pa cu daihnak bawi si. Cu kan tuahmi pa cu nuamhnak bawi, lawmhnak bawi lawng a si lo. Kan i lawm. Hi khawh le bang ca nuam chin lengmang la. Drama an bia lai, thla phunphun an sa rih lai, a phunphun tuchun a tuah ning kan nei. Kan i lawm. Christmas kan hmang lengmang kan i lawm. Sihmanhsehlaw tuchun kan lawmhmi hi nuamhnak law bawi, lawmhnak bawi a si lo. Daihnak bawi tu si. Cu na thinlung chungah cu daihnak um ṭung lo ahcun tuchun nai lawmhmi vialte kha a dih ṭhan lai, caan liam ṭhan lai i cuticun a biakinn kan cawk kum 2014 Christmas cu a nuam ti kha a donghnak a si ko lai. Nubu pawl Christmas tuah lio ka chim cang nain minung kan tam ca thil a donghnak ah tuanbia pakhat te ka bia ka van dong lai. Hi tuanbia te hi Christmas caan lung a Pa fa hna um i an lian i cawmnak cu hmanthlak zuar a si. A pa nih frame a tuah, a fapa nih hmanthlak ṭhaṭha a tuah i man tampipi an zuar i paci an suaimi zong kha an zuar. An ram ah ral a tho i voikhat cu a fapa te cu ral tuk ah kal awk a ṭha lo. An ram ah khan kha bantuk ral a um poah ahcun pa paohpaoh ral tuk a hau. A pa nih ka fa kal ko. Kan ram le kan miphun ca ta kal hau tiah a kal i ral tuk la a kal. A pa nih a seikuzin mi ahcun ka fapa te hi Christmas tal ah song tlung cang selaw. Asilo ka fapa te hi zei lawng ha tiah rual lio ah cenan a ra i cu cenan cu wire bantuk mi cu na fapa thi. Cucu Christmas thla. Sweet December kan ti lai mi kan nom cem thla si. A pa nih Christmas tal ah cu ka fa tlung seh tiah rual lio ah na fa thi tiah cenan an van saih tikah a lung a fak tuk. Eh tukum Christmas ka fapa tal hong tlung seh ka ti lio ah ti. Caan a liam lengmang Christmas ni a phan. Tuzing bantuk ah khan zeidah cang. A pa cu a lung a leng tuk in leng ah ṭhu i hmanthlak a fapa na tuahmi vialte a zoh tikah a celh lo. Leng a zoh tikah khan nikhua ni khan khuasik thla cu a lung a leng tuk. Cu lio ah cun mipa pakhat a rat kha hmuh tikah e khi pa khi ka fapa si selaw ti ai nuam. A sei kuzin si. A rak nei deuhdeuh i cu pa nih cun a van i putmi cu hmanthlak nganpi a van tuam van i put. Innchung van luh tikah khan a van zoh i ka pu na dam maw? Merry Christmas. Na fapa kha a thih lio ah khan keimah nih ṭha ta ruang ka fimmi si. Ral kan tu ṭi i mi ral nih kan kah i na fapa keimah nih ka van phum ta i na fapa he kan um ṭi lio ah hi a hmanthlak hi ka sinah ka pek cu pungci ka van cheh. Hi a hmanthlak te hi ka rak in pe tiah nang cu hmanthlak zuar man na si caah tiah a pa cu a pek. A zoh tikah khan ai lung ai lung hmui tuk i caah tiah a fa nun lio hmanthlak bantuk a si. Ka fa nih ka ni ko rua tiah ai ruah. Ka fa nih ka chom ko rua tiah ai ruah i cu hmanthlak te cu chun tlak a zoh i Christmas caan a hmang. U le nau hna, cu tarpa Christmas hman ni cu zaangfak te ka si. A tar ngai cang. A manager pa kha au i zeidah cah ti ahcun kum vui dam tein caan ṭha Pathian nih an pek i Kei cu kum vui ka phan ti lai kai zum ti lo. Ka lung a leng tuk, ka lung a rawk tuk, zei ka huam tuk ka thi ko lai. Kum vui Christmas ni ah thil na van tuah dingmi kan chim lai ṭhu. Christmas ni ah khan hi kan hmanthlak vialte hi auction na van tuah lai. Lelan na van ṭin lai. I lang hna seh. Mirum pawl nih tangka i lang hna seh law cucu na van ka tuah piak lai. Christmas nih nuam hna seh puai na tuah piak hna lai ti ka si ko. Nam tin caan na hong liam lengmang i Christmas lai ah zarkhat ai duh in cu pa nih cun Christmas ni ah hmanthlak zuarnak um lai. Ai lang kha nan lang lai tiah a ṭial tikah an i ngaih tuk. Mirum pawl nih tangka tampi an neih an i ngaih tuk. Christmas ni hong phan suimilam pariat ah an in phan dih cang. Suimilam pakua kan thok lai ti an hngak dih cang. Cu ahcun kan thok cang lai van ti mirum pawl cu ready an ṭhu dih. Cu pa nih cun hi hmanthlak hi pakhatnak ah zuar ding a si caah hodah caw lai? 100 dollars. A fapa hmanthlak kha si. A hawipa nih van putmi a fapa hmanthlak kha hi hmanthlak dollar zakhat lawng a si. Ahodah caw lai na lang lai maw van ti. An tin a hung tu. Zei ruang ah dah tuchun ah hin khapa hmanthlak na kan zuar kan herhnak um lo ti kha an zai cang. A si lo. Aho kan nan caw lai maw a ti lengmang tikah khan an thin hung tuk cang i an inn pawng tarpa te nih khan a zoh tikah ah zei si mana hi pa te mi ṭha si. A pa he zong kan i thei i an no lio tein inn pa kan si keimah nih kai cawk lai i inn ah kai chiah lai tiah a ruat caah zakhat i lan ding timi kha fang 20 in 20 dollars in lak kho. Cu pa nih cun auction timi sullam cu pakhat nih a chim fangka zong lan khawh si tama zong lan khawh si tikhi lan lengmang a dong lak bik i a sang cem pa nih khan makha man tlak i lak si fangkul a lang ding na la maw fangkul a lang ding na um lai maw ahodah hi fangkul van bit tiah am la voi thum au i aho man lang ti lo ra ti. Today auction is over. Tuchun kan thil zuar dingmi vialte puai dih cang. Zei ruang ah dah hi tluk minung tam na ka lo i hi tluk zan khat chung thong na than i tuchun ah makha man ka fang 20 zuar ruang ah cun puai dih kho an ti tikah cu pa nih a chimmi cu hi a neitu pa nih hin ka fapa hmanthlak a ka an cawmi pawl nih rak i lak hna seh ti. Whoever got my picture get it all. Hi ka fapa hmanthlak an cawtu paoh nih hi ka neihmi vialte rak i lak hna seh tiah a ti ahcun zuar ding um ti lo. Cu fangkul a cawmi pa te nih cun cu hmanthlak vialte cu inn i million man a simi cu a co dih ti si. U le nau hna, tuchun ah hin ka pennak le ka duhnak kawl hmasat law zeiti kha nan herhmi vialte kan pek hna lai tiah Bawipa nih a kan ti. Tuchun u le nau hna kan donmi kan lawmmi Bawi Jesuh Khrih hi neih ahcun kan duhmi vialte a tling ti hi kan philh sual tawn. Cucu dawkaw amah tel lo bawi kan tuah cu. Cucu dawkaw amah tel lo Christmas kan hman lengmang cu. Cucu caan ah hin u le nau hna fapa pakhat pe kan si. Cu fapa cu daihnak bawi a si lai tiah profet Isaiah nih a chimmi hi cu remnak bawi cu a pakhatnak ah hin kan nunnak ah kanmah tein kan tuah. Midang sinin mi nih kan pek lai na ti chung poah ahcun na hmu kho lai lo. Keimah timi thinlung he uahnak le i seichiahnak thinlung in na hmu kho fawn lai lo. Christmas thinlung cu cu si lo. Cucaah cun tuchun i Christmas dongmi TCBC kan dihlak hi cu remnak cu daihnak bawi cu kan nunnak a comi kan si cio nak dingah Bawipa nih a ṭha ti ning in thluachuahnak kan pek ko seh.